الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хаттар до, хьан кхетам муха бу аьлла соьга луш, Ӏакъидат. Валлахьи, цӀа далахь, ас сайн Ӏакъидат инзаре дуккха хьалха охьайиллина ма ю, ас тафсир дечу хенахь Къуръанан маьӀнаш аьлла. Ю Ибанатул Кубро жайна доьшучу хенахь Ибн Батти имаме. Иштта Шархь Сунна аьлла жайна доьшучу хенахь Лалика. Иштта Ас-Сунна аьлла долу имам Ахьмади кӀанта имам Ӏабдуллахьи жайна доьшучу хенахь, иштта Шархь Усул аьлла долу жайна доьшучу хенахь, иштта Китабу Сунна аьлла долу Халлали жайна доьшучу хенахь, ас цигахь инзаре Ибанату СугӀра аьлла жайна доьшуш, валлахь, цу жайнашкахь ас сайн Ӏакъидат охьайиллина ма ю. Цаьрга цу дарсашка, цу Ӏамалошка ладоьгӀучунна хаа ма хаьа, сан Ӏакъидат муха ю. Делахь хӀетте а юха а хаа лаахь, сан Ӏакъидат иза ю. АллахӀ иза цхьаъ ву, шеца накъост воцуш, ша хиларехь, шен хьокъехь, иштта шен цӀерашца, шен сифаташца ша цхьаъ ву иза. Шех тера цхьа а хӀума а доцуш. Ялсамани бакъ ю, жоьжахати бакъ ю, маликаш бакъ ду, Ӏалайхимуссалату вассалам, АллахӀан жайнаш бакъ ду, Таврат, Забур, Инжил, Къуръан, Сухьуфу ИбрахӀим, Сухьуфу Муса, иштта мизан бакъ ду, эхарт де бакъ ду, сират бакъ ду, хьавд бакъ ду, пайхамарш бакъ бу, Ӏалайхимуссалату вассалам, Адаман тӀера вай пайхамарна тӀе кхаччалц, Ӏалайхимуссалату вассалам, я Къуръанан чохь, я хьадисехь бийцина болу. Иштта ламаз ду, марха ду, закат ду, хьаьжцӀа вахар ду, Делан некъа тӀехь къахьегар ду, жихӀад ду, эхарт де тӀе кхаччалц. Ширк дечуьнца дӀакъаста везаш ву, ширк деш волчуьнца дӀакъаста везаш ву, ийман диллина болчаьрца гергарло хила дезаш ду, аль-валаъу аль-бараату. Иштта ширк динарг ас мушрик ву олуш ду, и меттахь дӀа а кхачадале, ас и дукха баьхха, ширк динарг иза мушрик ву, дӀа а кхачадале. Эцу кеппара, шена и цо ширк дина хуушехь, и ширк дина ву аьлла цуьнан хьукам дӀа ца луш верг аса иза мушрик лоруш ву. Вай иза даиман аьлла ду, олуш ду. Аьлча, масала, цхьаъ ву ширк дина, и цо ширк дина хаьа хӀокхунна. Амма шена хуушехь цо и ширк дина, цунна цигахь бехкамаш буьзна, хьекъал хиларца, кхиам хиларца, шен лаамехь цо и дина хиларца. Амма хӀетте а цо цунна хьо керста ву аьлла хьукам дӀа ца лахь, иза керста ву аьлла, цунна аьлча Ӏузур олу цунах, бехказло ширкаллехь луш вац со я ширк динчунна, я цунна бехказло луш волчунна. Амма Ӏамматан массарна а шу керста ву аьлла хьукам луш вуй со? Вац. Хьукам со зохарехь луш ву, и бохург ду. Нагахь санна цу кепара стаго ширк дина гинехь, ас иза мушрик ву олу, эцу кепара нагахь санна стаго ша бусалба ву алахь, ас иза бусалба ву олу. Цуьнгара сайна ширкалла я керстаналла схьагучудаллалц. Амма ширкалла я керстаналла схьагучудаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха и ша бусалба ву цо мел чӀогӀа бахахь а, амма сайна цуьнгахь ширкалла, керстаналла къеггина гинчул тӀаьхьа, хӀан-хӀа, хьо бусалба вац, хьо керста ву, хьо мушрик ву, хӀунда аьлча хьоьгара хӀара ширк даьлла, хӀара керстаналла даьлла олу. Ас и хийлаза ала аьлла, хьайн тоба де. Цу кепара Ӏамматан массарна такфир деш ву аьлча, вац. Зохирехь стагана хьукам дӀалуш ву аьлча, ву. Хуьлийла иза ширк деш, хуьлийла иза я ша бусалба ву аьлла. Аьлча нагахь санна хаалуш валахь хьо я шу, со бехказло луш вуй ширкехь, луш вац, я бехказло лучун бехказло луш вац со. Юха олу вай, ширк деш ву стаг, дӀа а кхачадале и стаг мушрик ву. Керстаналла дина стаго, дӀа а кхачадале и стаг керста ву. Шена и цо и диний хиъначул тӀаьхьа цунна и хьукам дӀа ца луш верг, иза лоруш ву ас. Иштта и хӀума ду, юкъа, тӀаккха цунна бохуш долу цхьа дӀадахар дуй, и хила йиш йолуш дац. И хила йиш муха яц хьуна аьлча, ширк динарг мушрик ву ала дезаш ду бусалба стага. Керстанал динарг керста ву ала дезаш ду бусалба стага. ХӀунда? Ша и санна волу цхьаъ ца хилархьама. ХӀунда аьлча стаго керстанал дича, и керста хуьлуш ву. Амма цо и керстанал дина ца олу, иза изза хуьлуш ву, аьлча и шолгӀаниг вац. Иза изза цхьаъ хуьлуш ву иза. ХӀара цхьаъ, иза цхьаъ, и шиъ цхьаъ хуьлуш ву. Цундела тӀаккха кхоалгӀаниг, виъалгӀаниг хуьлий дӀа ца воьду иза. Цу кепара иштта и хӀума ду, валлаху аӀлам, массо а агӀор дийцина ладогӀийша, чу яхкина йолу дарсашка ладогӀийша хуур ду шуна. Лечкъош АллахӀ Дела вар дац цхьаллиг цхьа хӀума, лечкъийна бохург, иза хаза нехан санна доккха бухӀтан ду, иза эхарт дийнахь карор а ду. А хотту аьлча, хӀума даиман хотту. Жимачуьнга хотту, воккхачуьнга хотту. Хьаьнций дага а волу, аьлча хууш волчуьнга. Дага массаьрций волу, даиман ваьлла а ву, волуш ву. Дала хьан мел доуьйтучу дийнахь, буса со дагах волу хьуна. Сайна хуург хотту хьуна, сайна ца хуург хотту хьуна ас. Суна хууш хӀума ду, суна ца хууш хӀума ду. «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Шуна Ӏилма цхьа кӀеззиг бен ца делла, боху Дала. Вай даиман Ӏамош, доьшуш ма дай, даиман Ӏамош, доьшуш ду вай. Даиман Ӏамош, доьшуш ду вай. Цундела иштта и хӀума ду хьуна, даиман хатта хотту хьуна, сан кхетам цкъачунна и бу, Дала мукъ лахь цу тӀехь со лийр волуш ву, иншааллахӀ, хьан хӀуъа дийцча а. Вай АллахӀ цхьаъ во, элча бакъ во, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта вай эхартах тешаш ду, ялсаманин сатуьйсуш ду. Иштта керстаг вай керста ву олуш ду, цуьнах тера ца хилархьама. Бусалба стаг бусалба ву олуш ду, цуьнца гӀаттархьама. Вай бусалба нехан сий лардо, бусалба нехан сийна вай тӀе а ца кхийда, вайгара даьлла долу хӀуманах вай дахкош долу. Амма шуна дийцина долу фитнаш дарий, лечкъадой, и дой, АллахӀ Дела вара ца лечкъадо-кх. Цу АллахӀ Дела вара ца лечкъадо-кх. Нехан коьрти чу со ца вуьйлу, нехан дегнаш чу ца вуьйлу со. Ахь доцчун такфир дой, хьуна хӀара бусалба хетий, хьуна тӀехь и муха хета, тӀехь хьуна хӀара хаий, ас и хӀуманаш ца боху. Сан гӀуллакх дац нехан коьрта чу гӀерта. Со нехан коьрта чу вала маца гӀертар ву хаьий хьуна? Ас цуьнга цхьаъ йогӀуьйтуш елахь, я и цхьанхьа дарже хӀоттош валахь, я цуьнгара, масала, жижиг оьцуш валахь, тӀаккха хьожур ву со и мила ву. Амма цуьнга йогӀуьйтуш я цаьргара ялош яц, я со цуьнгара жижиг оьцуш вац, масала, я и дарже хӀоттош вац, ша бусалба ву боху цу стаго. Ас и стаг бусалба ву боху, сайна цуьнгара ширкал, керстанал галлалц. Гинчул тӀаьхьа, ган ма-гина, къег гина, и стаг кхиъна а валахь, хьекъалехь а валахь, шен лаамехь дина а валахь, и стаг ас керста ву эр ду, хӀунда аьлча и ца аьлча, цуьнан хьукум сайна тӀедогӀу дела и ца даийтархьама. Амма шолгӀа, кхоалгӀа бохуш долу хӀума ду, иза мурджииташ долийна ду, иза сан коьрта чохь цкъа а хилла дац, хир а дац, иншааллахӀ. Сан коьрта чохь даиман хилларг хӀун ду хаьий хьуна? Ширк динарг мушрик ву аьлла. Сан 12 шо дара тхо дӀакъаьстачу хенахьа, тхан юьртара маьждигера, шу ширк деш ду, оха шуьца ламаз дийр дац, я рузба дийр дац аьлла, тхайна маьждиг дечу хенахь сан 12 шо дара. Со хӀинцца хилла вац со верг. Сан 12 шо дара боху ас шуьга, шу ширк деш ду, шуьца дина долу ламаз ламаз дац, шуьца дина долу рузба рузба дац, тхо шух дац, шу тхох дац аьлла, царна бароат дечу хенахь сан 12 шо ма ду. Цундела цхьа хӀинцца кхолбелла кхоллам бац цара, хӀинцца кхолбелла кхетам бац цара. ХӀара вай хьабохьуш бу. Вай даиман вай дерш ду, дехьа а ца лелха, сехьа а ца лелха. Вай, вай нийсачу некъа тӀехь, нийсачу Ӏакъидатан тӀехь схьадогӀуш ду вай, вай салафи жайнашка уьш деша а доьшуш. Тафсир, суннат. Ас хӀинцца кхул хьалха дуьххьара дӀаволалучу хенахь дешна долу цӀерашех долу жайнаш тӀехь кхетам хьа а бохуш, хьадогӀуш ду вай. Ас и массийттаза ала аьлла, хӀинца а боху, амма ахь эцна яздеш дерг дуй, цхьа гучуваьллий а бохуш долу. Вай гучудевлла дуккха хан ю хьуна, юха а тӀаккха а, вай гучудевлла дуккха хан ю хьуна. Вай лечкъаш дац, вай гуш долу дуккха хан ю. ТӀаккха вай бусалба нах байинчаьрца вай охьахуьйсуш чайнаш ца муьйлу. ТӀаккха 500, 5000 муджахид вийчи, цо тоба бинехь ваша ву ца боху. Тоба динехь, шена тоба динчохь, шен Делан шен дуьхьа цхьа дӀавахана, шен цхьа Ӏибадат дина дӀакхалха веза, суна хьаван ца веза. ТӀаккха и кхетам бу хьуна сан. Суна ца веза. Бусалба валахь дика ву-кх хьо, тоба динехь, маша АллахӀ. Тоба массара а денаш дика хир ду шуна. Бусалба нах хьийзабечуьра, байъачуьра совцийнаш, доккха гӀуллакх ду аша. Амма суна ваджиб, фарз я суннат ма даций хьоьца охьахиъна чайнаш мийла. Амма цхьаболчарна ду и суннат. Цара боху иза, со гучуваьлла ву, дӀабахийта, суна новкъа дац. Амма нехан зӀене чу а ваьллина, биъ баттахь къамелашка ладегӀар дуй, цхьа а сийлахь хӀума дац иза. ТӀаккха ах-ух хеда а деш къамелаш, шайгара тӀе къамелаш а детташ, АллахӀ волуш ву вайна. Вайна АллахӀ волуш ву, АллахӀ Дала сан хьакъ хьалур ду, сан зӀене чуваларна, къайлаха къамелашка ладегӀарна, сардашка хьежарна. Ткъа Делан дуьхьа и хӀума хиллехьара, бусалба нехан дог дохош, керстаний, мунафикъий, муртаддий самукъа а доккхуш, и болх бийр а бацара. ХӀунда аьлча уггар дукха, уггар дукха соьгахь дерг, хӀа, хаварижал бен дарий? Амма Дела воцчуьнга ма кхайкха, Дела воцчуьнга ма деха, Дела воцчунна тӀе ма товжа, керстанахана балха ма гӀо бохуш волу стагана дуьхьал и болх бара, и хӀун ду, со тӀаьхьакхуьуш вац цу хӀуманна. Таханлерчу дийнахь я волавелла а воцуш волу, со мила ву хууш волу мел хан ю? Сайн жималлехь дуьйна хьавогӀуш волу со, сан хӀинца и ала деза. Ткъа ахь суна эцца яздина долу хӀума дарий, иза цхьа а мах болуш дац суна. Гучудер девр ду вай эхарт дийнахь. Йовма тубла сараир, боху Дала. И эхарт де ду, къайлаха мел дерг гучудер долуш ду. Хуур дара-кх шу хӀоран зӀене чу хьаьжча, шу цу зӀенаш чохь хӀун ду? Цхьа такфир карийна Ӏийр дацара хьуна далахь а. Аса-м айса деш долу такфир цӀаьллиг цӀа лачкъийна дац. ЦӀаьллиг цӀа. АллахӀ Делора дац. Сан даржашка чу хьажа, эца урхаллаш чу хьажа, гуш ду кхунна шадерриге. Амма шуна ладогӀа ца лаьа, шуна охьа а хуьйшуша, чайнаш муьйлуш гӀаррнех къамел дан лаьа. Цхьа оза буьйса яьккхина а воцуш Делан шен дуьхьа, Делан некъа тӀехь. Цхьа оза шелвелла а воцуш, цхьа оза шен ши ког шелбелла я ченал буьзна а боцуш, цхьа оза герз тухучехь хилла а воцуш, цхьа оза дог тохаделла а воцуш, цхьа оза кхеравелла Делан некъа тӀехь дог тохаделла а воцуш, охьа а хиъна аттам ду и къамелаш дан. Хьенех иштта ву, минех вуьшта ву, цо хӀара бах, цо и бах бохуш. Барт безаш хиллехьара, Делан дуьхьа барт безаш хиллехьара, цхьаъ хила лууш хиллехьара, питана дезаш ца хиллехьара, и хӀумаш ах-ух хеда а еш, ладоьгӀуш чу кхуьссур яцара. Чу кхиссичи, я ахьа хьо санна чо ладоьгӀур дацара. Кхетий хьо? ТӀаккха иштта хӀума догӀна, тӀаккха хьайна ахь кхарда, хьайна ахь кхарда. АллахӀ Делора вай дага хӀумма а дац хьуна. Вай я лайкаш лехьош дац, я до цхьа нах тӀебазбаларале сатуьйсуш дац со, уьш бахьана долуш ахчанаш гулдеш, ладогӀарца ахчанаш гулдеш, тӀаккха нах дукха хиларца, тӀетасбалар дукха хиларца ахчанаш гулдеш вац хьуна со. Сан бала а бац. Сан коьртаниг, сайн хиънарг ас бакъдерг дӀаолу, ширк дерг, керстанал дерг, кхидерг, кхидолу Ӏибадат даха дерг. Со вела. Ас сайн Далла жоп лур ду. Сан Дела хӀара суна хиира, ас и дӀа а элира. Ин Ӏалайка иллал балагӀ. Хьуна тӀехь дерг дӀаалар бен дац. Со вела. Кхин дӀа Дала шена луучунна и бакъдерг хозуьйтур ду, ца луучунна хозуьйтур дац. Цундела вай гуш долу дуккха хан ю хьуна, вай Ӏилма Ӏамош долу дуккха хан ю хьуна, вай шайхаш Делан некъа тӀехь дӀакхелхина хьуна, вай бийца шайхаш бу хьуна, шайх Халид ву хьуна Мисрера дӀакхелхина, Дала декъал войла, Абу Ӏумар ас-Сайфи ву хьуна, Абу МусхӀаб ву хьуна, дуккха а бу хьуна уьш кхин а. Хьуна ша берриге уьш ас буьйцур бац, хьуна уьш бийцича бевзар а бац. Иштта хӀума ду хьуна, цундела хьайн луучуьнга ла а догӀу, хьайна ца лаахь ла ма догӀу, и хьайн хӀума ду. ТӀаккха нуьцкъала везийта а ца ло, я ца везийта а ца ло. Дегнаш АллахӀан карахь ду. АллахӀ Дала шен пӀелгаш тӀехь шена ма-тов, шена луучу кепара карчош ду. Коьртаниг бусалба волуш валар ду. АллахӀ Дала и хӀума яздина волу хьо, массо а АллахӀ Дала вай бусалба долчу бен далар ма лойла, амма цхьа хӀума ду хьуна дӀахаийла хьуна. Цхьаьллиг цхьаьна бакъо яц хьуна кхечун къайлене тӀекхийда, чукхийда, зани чувала бакъо яц хьуна. И дӀахаийла хьуна, бакъо яц хьуна. Амма сан зани чуваьлларг вуй, цуьнгара жоп хир долуш ду хьуна, доьхур долуш ду хьуна. Вай эхарт дийнахь гур долуш ду хьуна, шек дӀа ма валалахь. Чукхиссина болу уьш а, цаьрга ладегӀна долу шу а. Ла мел дегӀарг вуй, ас АллахӀан кхеле дӀавелла хьуна, чукхоьссинарг санна. Соьга къинтӀера вала аьлла воцург, ас хьалха аьлла, хӀинца боху ас хьоьга. Соьга къинтӀера вала аьлла воцург, ша верг АллахӀан кхеле дӀавелла хьуна, АллахӀа вайна юкъахь хьукам дийр ду хьуна. ХӀунда аьлча хьакъ шиъ ду, АллахӀан ду, нехан ду. Нехан хьакъ Дала геч ца до, иза шахӀид хилча а. И шахӀид хилча а нехан хьакъ АллахӀ Дала геч ца до. Ас сайн хьакъ маца гечдийр ду хаьий хьуна? Сайга къинтӀера вала алахь. Ца аьлли, гечдеш дац хьуна. Цундела хьайна ма-тов ладегӀа мегар ду хьуна цара чукхиссина йолу хӀумашка. Ахьа ла мел доьху суна мела хир бу хьуна, сан къинош дӀахьур ду ахь. ХӀунда аьлча бакъо яцара зӀен чу а ваьлла, биъ баттахь цу чохь и кега а еш Ӏа. Ма-дарра дийцина мукъанен делира ша дерриге а. Мегар ду, баркалла, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла, суна чӀогӀа хорам бу и хӀума дагадиъча, суна чӀогӀа новкъа а ду иза, суна цкъа а дицлуш дац иза. Ас иза дӀабахьа. Суна цкъа а дицлуш дац иза, со буьйсанна вижина Ӏачу хенахь, я АллахӀ олий дагадогӀу суна хьала а оьккхий. Я АллахӀ, баккъалла а, биъ баттахь, шена луучу хенахь чу а бовлуш, ара а бовлуш, эццу урхаллин чохь Ӏийна-кх уьш. Хабаршка ладоьгӀуш, стегаршка, зударшка ладоьгӀуш Ӏийна-кх уьш, я АллахӀ олий, суна и чӀогӀа новкъа ду, суна и хорам бу, ас и лечкъа а ца до. Ас и АллахӀе эхарт дийне дӀа а делла. Хуур ду вайна, мила бакъ ву, мила харц ву. ВаллахӀу аӀлам. Со бусалба стаг ма ву, бусалба стеге иштта сий тӀекхийда мегар дац. Динехь гӀийбат стаго стеге дина, нахала ма ца даьккхина иза, я цхьана урхаллин чу а ваьлла а ца дина. Аьллехь, стаго стеге аьлла иза. Цуьнах дохковала йиш йолуш ву. Жоп деха, накъост, ахь суна догахь гӀийбат ма дина, накъост, ахь суна догахь хӀара ма аьлла. Жоп деха, кхел ма ю. Кхеле ло, я тӀаккха тӀе вола, я лата. Амма нахала ма вийла, бусалбанех дог дохош, керста нахана хаза а хоьтуьйтуш, нахала ма вийла. Иза дуьххьара дӀадоьдуш дац иза. Цкъа дуьххьара кехат язде оьрсийн маттахь. Юханехьа урхалла туьйхи, нахала доккхуш. Юханехьа кхано хилла ду и хӀума, даккха хӀума а доцуш. Иза фитан дагӀа яьлча дина фитан ду иза, эхарт дийнахь жоп лур долуш ду. الله يفصل بيننا يوم القيامة. АллахӀ Дала эхарт дийнахь хоттур ду, къастор ду. Делахь, шорта мостагӀой барх бийца, шорта фитнаш дарх дийца. Мел дукха дара уьш. Шорта мостагӀой, шорта зуламхой, мушрикаш, кафирш, муртадш, мунафикъаш, мурджииташ, мел дукха бара уьш бийча, сан корта ца варах, со ца хьекхорах. Суна яьккхинехь, суна санна кхечунна хӀунда ца даьккхина и урхалла дуьхьал, кхиниг хӀунда ца вуьйцу? Ма боху ас тӀаккха хьоьга, ахьа хӀунда ца ло и хаттар даккха? Ахьа хӀунда ца ло и хаттар даккха? Ахьа хьо санначо а. Кхечун дуьхьа кхин ма бу шорта, хӀокхунна дуьхьал даккхий урхалла, доцучун дуьхьал даккхий урхалла. А? АллахӀ цхьаъ ве бохуш волу стаг юханехьа дин мостагӀа волуш санна, муха дийр ду и кеп, и куц? ИншааллахӀу таӀала, и жоп доцуш дуьсур дац, ас иза АллахӀе дӀаделла ду. АллахӀ Дала дина долу зулам жоп доцуш дуьтур долуш дац. И сан хьакъ ду, ас сайн хьакъ дуьтур дац. Ас жоп доьху боху Деле. Ас АллахӀ Делега жоп де боху, со АллахӀ Делах тешаш ву, мискъал зарратал шеко йоцуш. АллахӀ Дала сан хьакъ хьалур ду аьлла, мискъал зарратал шеко яц сан. Цаьргара иза хьадоккхур ду аьлла, мискъал зарратал шеко яц сан. Эцу шорта муртад, мушрикаш, кафирш барх со ца вийцарх. Со вийцахь, со цул цхьа тӀаьххьаллениг ма вара, хӀунда вуьйцуш ву со? Соьгара хӀун даьлла? Цу Делан некъа тӀехь сайн жималлица, сайн ша долу хӀума дӀа а делла, дӀа а воьдуш, ХӀинца со и ца аьлча са волу, вахка а ца луш, хьан виъна волу со, со хӀунда вуьйцуш вара? Со хӀунда вуьйцуш вара? ХӀун дина ас? Делан дин дӀадийцар бен, АллахӀ цхьаъ вар дӀадийцар бен, тавхьид дӀадийцар бен. Со хӀунда вуьйцуш вара? Соьх хӀунда веш ву воцу мостагӀа? ТӀаккха и мегаш ду дуй? Валлаху аӀлам. Цундела хьуна сан и жоп ду-кх, ахь делла долу цхьа инзаре гӀарр аьлла охьаяздина долу цхьа 30 хаттар дарий хьан? Ас и шадерриге хьан чу лоцуш. Шу шаьш дуккха а ду боху ахь. Шу дуккха а долчунна, шу дуккха а хаттаршна ас и жоп делла-кх шуна. ЛадогӀийша шайна ма-тов юха-юха хьийза еш. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.